誰でした？私なんですよ。そうなんだかすいませんね。いつも、なんか数が増えちゃってるみたいで。やりましょうか、私。わ私、本当に通訳ダメで、でもまだマシなのがマハラジだから。私もう無理。マハラージはね、私、むにゃむにゃがわかんなくて。あれ、みやみや。でも私、インド人のもっとわかんない。少しはマシですけどね。インド人。2回です。おはようございます。ニタイさん。今、マーラジトイレ、バスルームなんで、ラダマダバ歌った方がいいんじゃないですかね。じゃあ、ラダマダバ歌ってくださいますか？はい、はい。はい、お願いします。ニタさん、今日、通訳ってしてくださいますか？バーバの通訳。はい。それか、やりましょうか。ニタさん、もう私、本当皆さんに申し訳なくて。でも、ニタイさん、最近、マハラジと一緒だから、上手にやってくださってますよ。ね、指頭痛いとおっしゃってたから。今日ちょっと。普通です。とりあえず、ジャヤラダマダ。はい、お願いします。ジャヤラダマダバ。プンジャビハディ。ジャヤラダマダバ。プンジャビハディ。ゴピジャナバラバ。ギリバラダリ。ジャヤゴピジャナバラバギリバラダリ。ヤショダナンダナブラジャジャナランジャナ。ヤショダナンダナブラジャジャナランヤムナティラバナチャリ。ヤムナティラバナチャリ。ジャヤラダマダバ。プンジャビハディ。ジャヤラダマダバ。プンジャビハリ。ゴピジャナバラバ。ギリバラダリ。ゴピジャナバラバギリバラダリ。ヤショダナンダナブラジャジャナランジャナ。ヤショダナンダナブラジャジャナナンジャナ。ヤムナティラバナチャリ。ヤムナティラバナチャリ。ジャヤラダマダバ。プンジャビハディ。ジャヤラダマダバ。プンジャビハリ。ゴピジャナバラダ。ギリバラダリ。ゴピジャナバラバギリバラダリ。ヤショダナンダナラジャジャナンジャナ。ヤショダナンダナブラジャジャナナンジャナ。ヤムナティラバナチャリ。ヤムナティラバナチャリ。ジャヤラダマダバ。プンジャビハディ。ジャヤラダマダバプンジャビハリ。ジャヤダマダバキー。ジャイ。カビチャンダグルマラディキー。ジャイ。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Rayanam Namaskritya
Ayana namaskritya Naracharya Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Vedam Saraswatim Vyasam Tato Jayam Diraye Namaskaramadhiraye Nasta Prayeshu Abhadreshu Nastaprayesu Avadeveshu Nishtam Bhagavata Sevaya Nistam Bhagavata Sevaya Bhagavat Yutama Shloke Bhaktir Bhavati Naistiki Bhagavati Idam Bhagavatam Nama Idam Bhagavatama Nama Purana Brahma Samitam Purana Brahma Samhitam Uttama Shloka Charitam Uttama Shloka Charitam Sakara Bhagavan Rishi Bhagavan Rishi Nishayasaya Lokasya Ishavara Sharokasha Danyam Swastaya Namahat. Dhanasvastaya Namahat. Okay. Bhagavatam, 10th Canto, Chapter 24, text number 17. 24の17です。Dehan Dehan Uchchavachan Uchavachan Jantu Yantu Prapyot Srijati Yoto Srijati Karmana Karmana Shatru Shatru Mitram Mitram Dasina Udashina Karmaiva Karmaiva Guru Guru Ishvara Ishvara Dehan Uchchavachan Jantu Dehan Uchavachan Jantu Prapyot Srijati Karmana Prapyato Srijati Karmana Shatur Mitram Udasina Mitram Udasina Karmaiva Guru Ishvara Karmaiva Guru Ishvara Ishvara Dehan Uchchavachan Jantu Dehan Uchchavachan Jantu Prapyot Srijati Karmana Prapyot Srijati Karmana Shatur Mitram Udasina Mitram Udasina Karmaiva Guru Ishvara Paramaiva Guru Ishvara Dehan Uchchavachan Jantu Dehan Uchavachan Jantu Prapyot Srijati Karmana Tapyoto Srijati Karmana Shatur Mitram Udashina Satururu Mitram Udasina Karmaiva Guru Ishvara Karmaiva Guru Ishvara Jaturu Dehan Uchavachan Jantu Yotri Sujati Kijata Sujati Karmana Prapyato Karmana Srijati Karmana Turam Udashina Tatra Mitram Udasina Maiva Guru Ishvara Karma Iva Guru Ishvara Dehan Uchavachan Jantu Prapyoto Srijati Karmana Karmana Shatruru Mitram Udasina Udashina Karma Iva Guru Ishvaraha Karmaiva Guru Ishvara
Dehan Uchava Chan Jantu. Dehan Uchava Chandantu. Rapyo Sujati Karmana. Apyato Surjati Karmana. Mitra Mudashina. Satramitra Mudasina. Aramaya Badruli Shubaraha. Paramaiva Guru Ishvaraha. Dehan Uchavachan Jantu Dehan Uchava Jantu. Prapyotsra Jati Karmana Prapyoto Surjati Karmana. Shatrur Mitram Udasina Satramitra Udasina. Karmaiva Guru Ishvaraha. Paramaiva Guru Ishvaraha. Dehan Uchavachan Jantu Prapyotsra Yoto Surjati Karmana. Karmana Satramitra Udasina. Karma eva Guru Ishvaraha. Karmaiva Guru Ishvaraha. Something's very much wrong with Sudama's connection. Did everybody hear it that way? Hi. Right. Okay. Dehan, Dehan Dehan material bodies. Nikutai. Ucha avachan, Ucha Ucha Bacha. Avacha. high and low class. 高い階級と低い階級。 Jantu, Jantu. the conditioned living entity. 制約された生命体。 Prapya, プラピア。 Yeah. obtaining. 手に入れて。 Utsrijati, Utsurjati. gives up. 捨てる。 Karmana, Karmana. by the reactions of this material activities. 彼の物質的活動の反動によって。 Shatru, Shatru. enemy. 彼の敵。 Mitram, ミトラ。 Mitram. friend. 友。 Udasina, Dasina. and neutral party. そして中立の人たち。 Karma, Karma. material work. 接続的な仕事。 Eva, Eva. own. 一人で。 Guru, Guru. the spiritual master. 彼の精神指導者。 Ishvara, イシュワラ。 Ishvara. his Lord. 彼の主人。 Because it is karma that causes the conditioned living entity to accept and then give up different high and low grade material bodies. This karma is his enemy, friend, and neutral witness, his spiritual master and controlling Lord. 翻訳。制約された生命体にさまざまな高級、あるいは低級な肉体を受け入れたり、手放したりさせているのはカルマなので、このカルマは自分の敵でもあり、友でもあれば、中立の証人でもあり、精神の師でもあれば、支配者でもあるのです。Even the demigods are bound and limited by the laws of karma. That Indra himself is subordinate to the laws of karma is explicitly stated in Brahma Samhita 54. Yes, Twindra Gopa Matavindra Mahosa Karma Bandhana Rupa Palabhaja Namatanopi. Supreme Lord Govinda awards all creatures the appropriate results of their work. This is true for the mighty Indra, the Lord of the heaven, as it is for the germ called Indra Gopa. The Bhagavad Gita 7:20 states, Kamaistaista Ritagana
prapajante anya devata. Only those who have lost their intelligence because of various material desires surrender unto demigods rather than worship the Supreme Lord. In fact, the demigods cannot award benefits to anyone independently, as stated by Lord Krishna in the Gita, Mayaiva Vihitan Hitan. All benefits are ultimately issued by the Lord himself. 神々でさえカルマの法則に束縛され、制限されています。インドラ自身がカルマの法則の支配下にあることは、ブラグマサンシタ5の54で明確に述べられています。ヤスティビンドラ・ゴーパンナタ・ベンドラン・ホー・スバ・カルマ・バンダ・ヌーパ・パラバジャム・アータムノティ。思考主ゴービンダはすべての生命体に個々の行いに対する的確な結果を与えます。これはインドラゴーパと呼ばれる初期段階と同じように物質的な展開の種である強力なインドラにも当てはまります。バガバッタギータ7の20にも述べています。カーマスタイスタイルフリタギャーナプラバディアンテニャデイバーダ。思考主を崇拝するよりも神々に身を委ねるのは様々な物質的欲望のために知性を失ってしまった人だけです。事実、ギータの中で、主クリシュナがマヤイバビヒタンヒタンとおっしゃっているように、神々は独自に誰かに恩恵を与えることはできません。究極的にあらゆる恩恵を与えるのは主自身なのです。This is not altogether incorrect to say that demigod worship is useless, since even the demigods are under the laws of karma. In fact, this is the case. But Lord Krishna, the Supreme Personality of Godhead, absolute truth, is not subordinate to the law of karma. Rather, he can independently offer or withhold his favor. This is confirmed in the verse from the Brahma Samhita, quoted above, the third line of which is Karmani Nirdahati Kintu Cha Bhakti Bhadram, Brahma Samhita 54. The Supreme Lord burns up all the accumulated karma of those engaged in his loving service. Not only is Lord Krishna above the laws of material action and reaction, but he can immediately dissolve these laws for anyone who satisfies him through loving service. Thus, the Almighty Lord is supreme in absolute freedom, and by surrendering to him, he can escape the bonds of karma and stop accepting our dismal rule as supreme. したがって、半身でさえカルマの法則下にあるので、半身崇拝が無益であるというのは完全に間違っているとは言えません。実際、この場合がそうです。しかし、思考なる絶対真理である主クリシュナは、カルマの法則に縛られていません。それどころか、主は独自に恵みを与えたり、与えなかったりおできになるのです。このことは、先に引用したブラグマサンシタの一節で確認され、その3行目に、カルマニンダハティキントゥチャバクティバージャン。思考主は愛を込めて使える人が積み上げたカルマをすべて焼き尽くしてくださるとあります。主クリシュナは物質的な行動とその反動という法則を超越しておられるだけではなく、愛情奉仕を通して主を満足させようとする者のためには、こうした法則を即座に解消してくださるのです。このように全能なる神は絶対的な自由において思考であり、私たちは主に身を委ねることによってカルマの束縛から逃れ、そうした束縛の悲惨な法則を思考のものとして受け入れられないでいるのです。Om Ganatim Randa Syagana Jana Shalakaya Chaksu Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Swapadanti Kam. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swami Niti Namane Namaste
Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Desa Tarine Vanchakalpa Tarubhyas Cha Vipa Sindubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha. Namo Mahabharanyaya Krishna Prema Sadayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priya. Karma. It's a word nowadays that's commonly thrown around, but most people don't have any understanding of it. カルマという言葉は最近よく知られていますが、ほとんどの人は本当のことを分かっていません。Karma literally means work, activity. カルマという意味は仕事、活動という意味です。What you're doing. 何をするか。But there's a reaction for everything. それには反動があります。That's called in physics one of Newton's laws. Physics. In physics, science, Newton, there's many they call Newton's laws. He didn't make it, but he noticed. 特殊な科学ですか。物理学。物理学。ニュートンの法則ありがとうございます。ニュートンの法則。So one of his laws or sciences, for every action, there's an equal and opposite reaction. その特定の活動をすれば、その特定の活動に応じて、その反動がやってくるという物理学があります。So that's some understanding of karma. これはカルマを理解するのに利用します。You get a reaction for whatever you do. 何をするにしても反動がやってくる。So they have experiments. They have a bunch of balls on a string, and they swing one back, and it bangs. And, you know. 振り子の原理と同じで、右に触れれば左にも同じように触れる。So if you steal, something, somebody will steal something from you. ある人があなたから物を盗む。But maybe not right away. Maybe in the next life. 多分来世に反動が来るかもしれませんが。So people who understand if something that's seemingly bad, they think I must have done something in my last life. 人々はなんとなくわかるわけです。なんか悪いことが起これば前世で何か悪いことをしたのかな。Even Sita, when Hanuman came to take her after the battle. 戦争の後でシータをハヌマンが助けた。He was saying, I'll kill all these Rakshashis. They gave you such a bad time. その時はラクシャサをやっつけるというそういう時です。そういう遊戯。And she said, don't blame them. They were just doing what their king said. And if they didn't do it, he would have killed them. でもシータは言いました。その戦争というのは軍人が悪いんじゃなくて王様に命令されてやったんだ。And she was thinking, she said, I thought a lot. Why was this happen to me? で、私になんでそんなことが起こるのかなと。Because in my life, I never did anything sinful. シータは言いました。この人生に、私の今世の人生においてそんな罪なことをやったことはないんですよ。She went over her own life. 自分の人生においてそういう経験なかった。
so she said, I concluded that I must have done something in my past life. まあ、ですから、結論として、前世、また前世、その前の時に何かしたんでしょ So all these things that are in the Mahabharata and the Ramayana, it's all, teaching us something. う。マハバラタやラーマヤナはこれらのことを我々に教えてくれます。Not just stories, ただのストーリーではありません。It's explaining the world, explaining everything, the laws of nature and karma, and also beyond karma. 世界の情勢、カルマ、そしてカルマを超えたことについて話しています。So there's karma, and there's vikarma, and there's akarma. カルマ、ビカルマ、アカルマという3つがあります。Karma means, basically, like if you say someone is a karmi, it's actually not bad. It just means that they're working like karma yoga. It means you're trying to do good activities in order to get a good result for yourself. カルマの説明ですけど、カルミという言葉がありますが、何か経験なことをすれば、経験な活動の反動がいいことが返ってくる。カルマヨガです。Maybe not, necessarily for Krishna. Then there's Krishna karma. でクリシュナカルマというのはまた別にあります。That's chapter 3, chapter 5 of the Bhagavad Gita. バガヴァッドギターの3章と5章にそれが説明されています。That chapter 3 is just called karma yoga. 3章がカルマヨガ。And then chapter 5 is called karma and Krishna consciousness. 5章がカルマヨガ、クリシュナ意識の活動について。So that means somebody is offering some of the results of their karma to Krishna. ある人が何か活動すれば、その恩恵がやってくる。So that's karma mishra yoga. これはミシラヨガで。It's not really quite bhakti yoga. これはバクティヨガとはまた違うものです。純粋なバクティヨガとは一線を引きます。But they're giving something to Krishna, so it's beginning. 何かクリシュナに恩恵を求めてする初期の段階。And then there's bhakti, which is everything for Krishna. でバクティになると全てをクリシュナのために活動します。Everything for Krishna. That's what we should be striving for. 私たちはそういうふうなものをストライブする。Trying to get. そういうふうに goal. しようと、それをゴールとしています。それに、なろうとしている。We may not be at this point such a surrendered condition, but we want to be. そういうふうになりたい。And then Krishna is very merciful, so he will accept if someone is trying for perfection. クリシュナはとても慈悲深いので、ある人がそうなろうとすれば、助けて慈悲を与えます。He will. そう与えます。He will. 意思を持っている。He will accept it. そういう方を受け入れてくれる。So if you keep trying your whole life at the time of death, Krishna will be sure to be there and help us. 亡くなる時まで、そういうふうに望んでやっていると、クリシュナは慈悲を与えてくれる。And even if we just give it up, in the next life we'll be able to pick up where we left off. でも途中でやめたとしても、来世でまた救いがあります。But don't take chances, 偶然を Don't take chances like say, okay, I've done enough now. I'll get a good life. もう随分やったんだから他の人生を歩もうと、そういうふうに考えてはダメだ。It's described in the Bhagavatam in purport. There's one type of philosophy where they think like that I'll do good, I'll take another birth, but I'll do all good karma in this life, and I'll get a nice birth, and I can enjoy more. バガバタまた経験な活動をすれば、来世、十分な恩恵が得られて、それを十分楽しめるよ。
but there's no guarantee because if we do like King Nirga, he was giving unlimited charity, but there was some little mix-up. It wasn't even his fault really, and he had to become a lizard. まあ保証できないわけです。塗り顔の物語があります。余計なことをいっぱいして、ブラマナに仕えてたんですが、まあ、何か間違いをして、その反動でまた、蛇になったんでしたっけ。But then, even though he was a lizard, he somehow was rescued by Krishna. まあ、しかし、その後で最終的にはクリシュナに、救われました。But he, a long time, he was a big lizard. まあ、長い間、トカゲだったね。トカゲの姿だった。He had unlimited good karma, まあ、彼はもう無限、 charity. 無数のからまあいい反動を受ける活動をしていたわけです。And only this, but there's always imperfection. まあ、いつもその危険がある。So that when he went before whoever, after he died, he said, do you want to get the results of your good karma first or your bad karma? で、塗り顔にクリシュナは説いたわけです。いいカルマを先に受けるか、悪いカルマを先に受けるか、あなたの選択です。So he thought, well, he didn't have very much bad karma. He probably thought he didn't have any. So he took that. まあ、塗り顔は、まあ、悪いカルマはそんなにないから、悪いカルマの方を選びます。最初に受ける。Then the Krishna's son saw this lizard in the bottom of a well. They couldn't get out. Excuse me. They saw this lizard in the bottom of a deep well, and somehow he couldn't get out. まあ、なんだっけ、井戸に入って出られなかった状態だ。Usually a lizard can climb up walls, but somehow they're まあ、一般的にはトカゲは這い上がることできるんですが、この場合はできなかった。And so they went to Krishna and said they wanted to help this lizard. まあ、クリシュナの長男だけど、息子が来て、まあ、助けられなくて、結局クリシュナが助けて左腕で引っ張り上げたんですね。So Krishna came and he could reach his hand all the way down. クリシュナが左手を差し伸べて救った。And when he touched that lizard, it became a demigod. トカゲクリシュナの手を触れた途端に神々の姿になりました。And started glorifying Krishna. そしてそのトカゲが神々になってクリシュナを称えました。And told the story. で、この物語を語っている。So then Krishna instructed his sons to never, steal the property of or touch the property of a Brahmana. クリシュナはそこで教えたのは、正当なブラマナから物を盗んではいけないよっていう。In King Nirga's case, he didn't really steal anything. まあ、塗り顔の場合は、正確に言えば盗んだわけではない。But he'd given his cow to one Brahmin. あるブラマナに牛を施したわけです。And somehow the cow moved to another Brahmin's. その一頭の牛が別のブラマナのところに行ってしまったわけです。And then the two Brahmins both claimed that cow. で、その二人のブラマナが一頭の牛について議論になってしまった。And Nirga he promised, I'll give you 1,000 other cows. If they don't, no, I want this. ブラマナが怒った Even Brahman is の going to で、 be crazy. あなたにもう何千頭の牛を差し上げますから許してください。いや、ダメだ。この一頭の牛が私はもう取り返したいんだからダメだ。So that, he got entangled in that, で、巻き込まれてしま or cursed by the Brahmin or う。 something. ブラマナの呪いにかけられてしま Devotees will ask, well, why would a Brahmin curse? But these are not う。 exactly Vaishnava Brahmanas. They still have attachments. ブラマナがなんでそんな呪いをかけるんだと質問があるんですが、このブラマナはバイシナバではなくて、何かまだ執着が残っていたそうです。 And anyway, so we have to be careful.
ですから私たちはとても注意深くなくてはならない。Fanaticism can go either way. どこに行ったとしても。Devotees ask, what was it like in the early days? 研修者は尋ねるわけです。初期の頃はどうだったんだ。Some have the idea that it was just utopia and nothing ever went wrong. And Prabhupada was there and everything was perfect. 前世とかは理想的なところにいたんだ。But we were always neophytes, and the material world is always a crazy place. 私たちは謙虚でなければならない。この物質世界というのはもう気違いのような場所です。But one thing was, it was like, okay, the temple president is Prabhupada's representative. So we follow, we do whatever he said. プラパダが来たときに、お寺の院長さんが決めたことはそれに従っていた。プラパダが従っていた。And that was okay, but sometimes the temple president went crazy. 時々、テンプルプレジデントはおかしくなっちゃう。Was telling the devotees to do sinful activities. で、献身者が罪なことをしたんだというふうに批判する。So you have to have some discrimination. You don't follow no matter what. そういうの教えに対して従ってないと。And that's why we are stressing you have to read the Prabhupada's books, you have to read the Lilamrita, you have to know how it's supposed to be. ですから How 私たち Prabhupada は dealt with things. その困難にあったときにどうしたらいいかというのを経典からプラパダの解説から学ばなくてはならない。So after having, many temple presidents falling down or going, then it got to be, oh, well, we don't have to listen to him because that previous temple president was Lava. その後、たくさんの、お寺の院長が落ちてしまった。And the GBC was like, oh, because there were no gurus, but GBC was. で、今度 GBC がトップになったので GBC に従うようになった。It's Prabhupada's representatives. それはプラパダの代表だからです。But now after, many problems, well, maybe we don't, maybe I know better than him and they did GBC this and they ト did ップだったん that. だけど、何年か経っ They made て、a い mistake. や私の方がよく知ってるよというふうな、そういう人たちも増えてきた。But academic scholars who study ISKCON, they'll say how Prabhupada did this wrong, Prabhupada didn't know this, Prabhupada. で、学者たちは、いや、プラパダのことを、これは完全じゃないよとか、間違っていたとか、批判する人もいる。So, we had to balance, but we had to know what's right according to Guru, Shastra, and Sadhu. 私たちは正しいか正しくないか、グル、サドゥ、シャストラを通して、判断すべきです。We had to be practical. 私たちは実践的でなくてはなります。Like, I was remembering last night because we have some complications with the Gomi here. 昨日の夜、ゴミに関してのやり取りがあったんですか。So at one time, Prabhupada was promoting that devotees made a political party, in God we trust party. 献身者は神をトラスト受け入れるパーティー。You got that because on the US $1 bill on the back, it says, in God we trust. US ダラ The $1 bill, 1ドルのお札 it's が like 100 yen. 100円の時。So no, not 100 yen. Yeah, like 100 yen. So Rabindra Swarup Prabhu was campaigning to be the mayor of Philadelphia, big city. Philadelphia is a big city in America, and he wanted to become the mayor of the city. フィアデルフィアという有名な場所について語りまし You た。 have mayors here, I think. Whatever. So, he would get interviewed on the radio or television, newspaper, で、スワルパ・マハラジが、インタビューを受けた。 because they want to know, what are you going to do? 何をしているか私たちはあなたのことを知りたい。 So at that time, the big problem in the city was the Gomi. その時、ゴミ問題でその町は大きな障害にぶつかっていた。 There's a union of workers, Gomi workers.
ゴミの仕事をしている人たち It's a very が high paying 集ま job ってとても高いお金を払って、 because it's not so nice, you know, just うん riding a garbage truck. まあそれはちょっと汚い仕事なのでお金はいいわけです。 But many people want that job because it's very high pay. すごく給料がいいのでみんなその仕事に就きたかった。 And the union is very powerful. ユニオン。 The workers その in Japan, it's not like that. The company runs 組合 it. ですか。組合はとても、そのワーカーの組合はとても力があった。 Anyway, they go on strike. They don't work. で、ストライキがあって、もう仕事辞めるよ。 And they're demanding more money. もっとお金ください。 So they always go on strike in the summer, in the hottest part of the summer. 暑い時に必ずストライキをした。 And so the garbage is big piles. で、ストライキするので、 And it 山 stinks の like よう any. な、山のようなゴミの山ができた。 So that in all the interviews that were in the Sarup, they would say, what are you going to do about the garbage? ゴミだ If you become in charge of the city, what will you do ど about の it? ようにしたらいいのかという、そういうことを聞いた。 So what are we going to do about the gomi? We have too much gomi for our small house 私たちの小さなところでもいっぱいゴミがあるわけです。 Right. どうしたらいいでしょうか。 because we have many people and many festivals. お寺で何かお祭りがあれば、たくさんのゴミが出る。 So we need a gomi dedicated person. ゴミを整理する人が我々に必要です。 But we have many different ideas. たくさんのアイデアがあるわけです。 So we have to invite, if someone thinks they know all about it, you please come and そういうこと every にすごい day 上 make 手 sure that な it 人を gets out 導いて、 in time そ so の it 仕事 gets をして picked もらう。 up. And you clean up the street afterward. Right? But then we can't control Govinda's, which is right next door, which is also. ゴビンダーズのその外のゴミもそうです。 So this mature world, even though we're spiritual and beyond, we have to deal with live in the garbage. Mature world is just a garbage heap. 世界は私たち Everything is garbage. スピリチュアルな生活してますけど、やはりそれを整理しなければならない。 Yeah. And our mind is also full of garbage. 我々の心もゴミでいっぱいです。 And we don't see, you know, like you can go to many beaches in the world that are far away from everything. で、ビーチに行くと、とても遠いところまで Far away. No people around. 人はそんなにいないわけです、ビーチ行っても。 But there's tons of plastic で、何もかかわらずプラスチックのゴミが何トンもね積み上げられて、 come out from the ocean. 海から流れてくるんですね。In Bali, we see that in a certain season, you know, everybody in the villages, they throw everything goes in the river. バリでもそうです。ゴミを海に捨ててしまう。 And then it all goes in the ocean. で、海に流れていってしまう。 And it comes up. So on the beach, you'll find so much. で、また別のビーチにいっぱい山となって流れてくる。 Of course, Kojiki who pick up plastic, they're very happy. で、小力の That's 人は great. 使えるものを取ると。 But the tourists aren't so happy. その旅行してる人もそれを見て喜ぶトゥリスト。 But this is, and so then we have to think, this is when my mind is full of much more garbage. Unlimited lifetimes full of anger and lust, greed. 我々もそれを見習うことができます。我々は貪欲、怒り、情欲でゴミがいっぱいだった。そして前世の前世で何度もそういうことを繰り返しているので、ゴミでいっぱいです。 And prejudices. 誇り。 Thinks I know something, you know. I know that Japanese people are all like this, and I know that Indian people are all like this. 考えるわけです。日本人はこういうもんだと。インド人はこういうもんだと。 Or women are all like this. 女性っていうのはいつもこういうもんだと。 No, there's no such thing. そういうことではない。 Everyone is individual, Krishna says. みんな人はそれぞれ
個であって違うわけです。 Never was there a time when I did not exist, nor you, nor all these kings, and never will there be a time when we will cease to exist. まあ、君も私もここにいなくなることはないし、いつも存在している。過去、現在、未来、いつも存在している。 Everyone is individual. まあ、それの意味は、みんなそれぞれ個々であるという。 You know. And we're always been individual, and we always will. いつも存在している。 Krishna is the individual person. まあ、クリシュナも個々の存在です。個です。 We change bodies all the time. まあ、我々 And は we have 体をいつ different も変える。 personalities. 至上主ではない。 But we carry with us karmic reactions まあ、しかし我々は、生まれ変わってそのカルマを運んでいく。 from many different lifetimes. それはたくさんの人生の過去の感動を受ける。 So we have to, but we can, Krishna can cut it off if we surrender, when we surrender. まあ、もし我々が服従すれば、クリシュナがそれを取り去ってくれる。 It depends on how much we surrender. まあ、それは我々がどれぐらい服従するかによって違ってきます。 And Krishna will test us. He may give us many things, material success, so-called success. まあ、テストするわけです。まあ、この世界にはいろんな物質的な成功があるわけです。それに執着している。 I saw an interview with one famous boxer. まあ、これは次の話ですけど、有名なボクサーに対するインタビューです。 He was a world champion. I remember when he came to Japan, they greeted him like the people in Dwarka greeted Krishna. まあ、とても有名な人で、私が日本に来たときに、その人のことを聞いたのかな。 But he got in trouble in different ways, まあ、しかし、他のことでいろんな問題があった。 and he had to go to prison. で、結局、牢屋に入れられてしまった。 And there was a picture, and someone said, "You look better coming out of the prison than when you went into the prison." で、あなたは牢 Look 屋に more 入っ happy. て出た時の方がとても見た目が良かった。喜びだった。 He said, "I had the best years of my life in the prison." で、そのボクサーは言いました。牢屋に入った時が私の人生にとって最高の時だった。 And they said, "But you had so many money. You had, $30 million for one fight." まあ、1回のファイトで300万ですかもらえるあなたはお金持ちじゃないですか。 He said, "But I didn't have any peace. In the prison, I had peace." でも私はボクサー言いました。He 平 was 安がな just かった。 another guy in the prison. で、牢屋に入った時が最高の平安だったよ。 So anyway, hopefully we won't have to go to prison, but the mature world is a prison. まあ、もちろん私たちは牢屋に入ってほしくないですけども、この物質世界自体が牢屋です。 But it's such a perfect prison that we think it's nice. まあ、しかし素晴らしい牢屋なので、これはいいなと思ってしまう。 Like there's a story of Indra. Indra somehow he got cursed and he became a pig. 例えば、インドラはそうです。インドラは呪われて豚になってしまった。 And he had a pig family and pig place. インドラには家族がいたし、おもちゃ、その子供のおもちゃもあった。 But then there was no king of heaven. They needed one. で、まあ、天界の王様だったことを忘れてしまった。 And Lord Brahma came and said, "Indra, you have to come back." And ブラーマンがそこに来て、インドラも元の地に帰りなさいよ。 he said, "No, I have fine here. I have my big wife and my big children and big food. インドラ、いや、今でいいですよと。ちゃんと子供もいるし、食べ物 It's もあ very るし、 nice." 豚の家族だし、素晴らしいです。 So I think the story was Brahma just killed the other pigs and then Indra woke up. Oh ブ yeah, ラーマは it's not so nice. 他の豚を殺して、そしてインドラは目覚めた。 So anyway, we don't want to become pigs. But when the people of heaven look down on us, it's kind of like us looking at the pigs. 我々は、豚になろうとは思わないわけです。 I remember when
when we were on the Vrindavan Parikramā, I think. 思い出すんですが、ブリンダーバンのパリキラマにおいて、So after prasadam, we throw all those leaf plates. プラサダ食べた後で、そのプレートの葉っぱを、捨てるわけです。Then all the pigs come. で、豚がその葉っぱのところの食べ物を食べる。Tapasini was, oh, wow, I never understood before, never seen a pig. タプスマたちは、そんな豚見たことないので、注目してる。But she didn't see them when someone's passing stool and the pig just knocks them over to eat it. で、ある豚が糞をすると、その糞をまた豚が食べる。But that's their nature. それが For 自 them, 然 it's nectar food. の法則 They で、 get big and strong. 豚はそういうふうにできてるわけです。But so when the demigods look at us, it's like that. We look really, Like pig. yeah. 神々にとって我々は豚みたいな見え But る。 if we're devotees, then the demigods, they want to come and be devotees. 献身者の場合は、神々がこの我々の世界に来たがる。So don't become pigs, and we have to show respect to all devotees. 豚のようになるのではなくて、我々はすべての献身者に尊敬の礼を払います。And senior devotees. But we don't want to be blind followers, but we have to be intelligent followers. めっぽうに尊敬するんじゃなくて、ちゃんと知性を使って見分けなければいけません。 That's our special mercy. Prabhupada gave us knowledge 特別な慈悲でプラパダは知識を与えてくれました。 so that we can know what to do and what not to do. ですから私たちはそこで見分けをして、何をすべきか、何をすべきでないかを。And we can learn from non-devotees 献身者じゃない人からも学べます。 about what not to do, and 何をしてはいけないかということを学 but べ also how to take care of garbage, how to clean. We take advantage of their science. ですから、それと同時にゴミとか掃除をどうするかということを学ぶと。それはサイエンス。 If we go to Tokyo Hands, they have the cleaning for every specific thing. They have some, and it works. 東京ハンズ行けばいろんな小さいところまで掃除する道具があって、それは使えるわけです。 Even just basically, we have for the hair, we have shampoo. 原理的に、頭はシャンプーで洗う。 We have for dishes, we have dishwashing soap. 皿は皿洗いのソープで洗う。 Clothes washing soap. 服は服用の洗 All 剤。 those glass cleaning soap, floor cleaning soap, plastic cleaning soap, glass cleaning soap. And it's scientific, it works. 科学的にそれぞれのバラエティによってコップはコップ、テーブルはテーブルでそれぞれの適した洗剤がある。 We don't reject it because the person who made it's not a devotee. でも私たちはそういうのを受け入れないよなんて、献身者じゃない人が作ったんだからと。 But for food, そういうことはしない。 we want cooked by devotees 食べ物に関しては献身者が作る。 with devotion and offered to Krishna. 献身を持ってクリシュナに捧げるわけですから。 But the offering is more in the cooking than in the bell ringing. 作るときよりも捧げるときの方が大切。 The cooking is the offering. しかし、料理することと捧げることの両方。 It really should be from growing the vegetables, それから、野菜を育てること。 all the way, everything done by devotees. 献身者がすることはそれが最 We're 高。 chanting all the time and purifying it. いつも唱えているので浄化される。 That would be the perfection. それが完成的なやり But 方。 at least the cooking, that we can control. 少なくとも料理は献身者がする。 We can't control everything nowadays. 我々すべてコントロールすることはできない。 But the cooking, we can control. しかし、料理に関しては、ちゃんとレポートがするように、 So the kitchen is for Krishna's bowl, キッチンはクリシュナの場所です。 not for my bowl. その私の楽しみではない。 Even if it's prasadam, I don't keep it, my prasadam in Krishna's kitchen. クリシュナのキッチンに私のプラサダだからといって、袋に入れて
取っておくことはダメです。because that pollutes the atmosphere of the kitchen. まあそういう This is for me, this is for スピリチュアル Krishna. な Well, 雰囲気 which one is for Krishna? I forgot. You どれがクリスチャンに捧げるのか分からなくなっちゃ know, う。 no. The kitchen is for Krishna. It's Radharani's room and she's only for Krishna. キッチンはラダラニの場所ですから、ただクリスチャンのためだけにある。 So in the deity room is for the builder, for the pujari, まあ DT ルームのプジャーにもそうです。 not for just, unless we have to do construction work, then we can let other people in. But sometimes we have to do construction work in the deity area. Then we have to let other people in. で、時々 DT のエリアで、まあ、You understand? うん Normally only pujaris go in the deity room. まあ、時々、一般的には DT ルームはプジャーにしか入らない。 But sometimes we have to do construction or something. 時 in that 々 room. 別例がある。別例 Then we have to let construction people, でちゃんと教えてあげなきゃ。 and it's all right. But ordinarily, it's not. 一般的にはそういうことは通用しない We が have to do 特別な時に、 plumbing work in the kitchen. You have to let the pipe man in. Normally, we don't let anyone else in. まあ、一 Only 般 the 的には cook. キッチンは決 Only まった the 人しか Brahmin. 入れないんですが、特別な時は教えてあげて、そこで、特例として仕事をする。 But for everything, there's a exception. まあ、何にしても特例というのが、特例がある。 But it's according to also knowledge. まあ、それは知識に基づいての判断をしなきゃいけない。 Normally, you never tell a lie, but in the Vedas, there's some conditions where you tell a lie. まあ、一般的にはそうではないけれども、まあ、特別な特例の時は、特例がある。 So anyway, that's too much another seminar. But まあ、セミナーがちょっと多すぎました。 Prabhupada set up ISKCON, Krishna's the supreme head. Prabhupada's the founder, Acharya, that never changes. まあ、クリシュナは、プラパダを作ったわけです。もうクリシュナのためのすべてのものであるということ。そしてクリシュナ、プラパダは、ファンダーアチャリアです。アチャリアですから、その、 That means we do things the そ way れに he 従う。 taught us. So how do we know what he taught us? He put everything in his book. まあ、ですから、すべては And letters and lectures. 本とか、レクチャーとか、 So 手紙の中にすべての答えがある。 No. それを知るべきです。 then he made GBC. で、GBC So that's supposed to be his representative. 従う。まあ、ですから、プラパダの代表ですから、GBC は。それに従う。 Now so many do it. GBC is irrelevant. It has nothing to do with my life. まあ、しかし、ある人は、GBC は私に。 But I read on the internet, I read on something that GBC made mistakes. So why should I? I don't have to listen. まあ、GBC に従う必要はないと、私は直接本を読んだり、手紙を見て判断するという人はいる。 And spiritual life is such, there's a lot of freedom. まあ、精 In 神 the 世界、 material world in a company, you couldn't get away with that. Thank you. まあ、物世界、 I don't have to follow the manager because, blah, blah, blah. No, you have to. 精神世界には、まあ、たくさんの重心がある Otherwise, んで you're すが、 fired. 例えば会社なんか行ったら、従わなかったら、それは成り立たないわけ。 But in a spiritual society, it's more subtle. まあ、精神的な社会というのは、もっと希薄なという But reactions come. でもそれをすると、誤ってると誤った反動がやってくる。 We should be careful. まあ、我々はとても気をつけなければならない。 We have to know, just like you driving the car, you have to know the rules. まあ、車を運転すれば、ルールを知らないといけない。 In America, every state has a little bit different ま laws. あ、アメリカではその州によって法律が違う。 So in California, I think it was, you can turn right on a red light. カリフォルニアでは赤信号で右に曲がれる。 So I was driving in another state and I did that. で、私は他の州でその法則に従って運転した。 And policeman, で、警察が来て、サイレンを鳴らして捕 and まっ I た。 said, well, we do that in California. カリフォルニアでこうやってるよ。
It's not California. ここは boy. カリフォルニアじゃなくて、 So you have to know each state, you have to check the laws. まあその州によってその法律が違うので、交通法律を知らなきゃいけない。It's hard to keep up sometimes. Hard to Well, keep up. まあそれをこうするのはとても大変なことがある。 One time I was driving to Fukuoka まあ on the 福 highway. 岡の高速道路で運転してた。 And あ police. で、おまわりが来た。周り So I wonder what, I'm going exactly speed, う everything. んまあスピード守ってたし、なんでこんな捕まるんだろう。不思議だった。 I said, what's going on? で、何が起こったんですかと聞いた。 He said, seat belt. あ、シートベルトはつけてない。 It's a new law. 新しい、その They 時 didn't 新 have しい。 before. So they said, we just give you 1 point or something. で免許から2点取りますよ、1点とか。 There were some signs, I guess, up high up. Ah. I didn't know. で、そこにちゃんと看板には書いてあった。で But it doesn't matter whether you know or not. まあ、その人が知ろうが知る前が、 So if we don't know the offenses to deity worship, it's not an excuse. You're supposed to know if you're a pujari, you're supposed to. まあ、 If you're the temple オ president, フェ you're ンスに supposed つい to know. て、プジャーリとかお寺の院長はそのオフェンスについてよく知らなければいけない。 You can't just close your eyes and say, well, I didn't know. で目つぶって、いや、知らなかったら済まされない。 We have to know, otherwise we're in trouble. まあ、我々そういうことをよく知らなければいけない。 All right, so sorry, a little bit long. ありがとうございました。 Any question or comment? Yeah, exactly. I feel you said spiritual life is a more subtle. That's very interesting word. Yeah, you won't get fired for like a company. Yeah. You get fired, no more money. Yes. You So said you fire. get, you get kicked out of the job. あ It's called あ fired. まあ、だからSo people obey because they need the money. 会社では従わなければ、まあ、そこから、クビになっちゃうわけです。で、まあ、今日とても興味持ったの But は、 still, some people are very tricky. They work the least possible. まあ、でもその中でも会社なんかでものすごくトリッキーにうまくやっちゃう人もいる。Thank you very much for that story. The story about Indra who was attached to the pig life reminds me the Chaitanya prayer at the Kedarnath Prabhu's wife when she was in Kavichandra. And when she was a guest, she was always lamenting, sometimes even with tears, and said, how hard her working environment is. The boss was heavy, or the co-workers are not nice, and the work was so hard. And because she was a kind of like she was in an environment that she could move in the temple because she didn't have any other family. So we recommended her, why don't you come move to temple? You don't have to work in such a environment. But she was saying, no, I can't, because if I quit, then no one will take over my work. And she was really lamenting. She also was crying. But once she moved in a temple, she became so happy. I was so impressed that she was relieved, and she was happily reading books every day. It just reminded me. さっきのその豚がね、インドラが豚になって、豚の家族とかと仲良く暮らして、もう帰ってきたら、いやいや、もうここの方がいいって、豚の生活にすごい慣れ親しんだっていう話があって、それを聞くと、今のキルタンさんの奥さんが元ちかみちゃんだったんですけど、その彼女の話すごい思い出して、彼女はゲストの時にいつも毎日もう来てはね、そのボスがどんなに嫌か、もう一緒に働いてる人がどんなに嫌か、仕事がどんなにきついかって、本当にいつも嘆いてて、もう本当にもう泣いてたんですよね。で、彼女の状況がちょっと親も大変な状況だったし、
家族も他にいないから、お寺に入っても大丈夫な環境だったんですよね。お寺に入ればいいじゃん、そんな仕事にやればいいじゃんって、みんなで進めてたんですけど、いやいや、もう私がもう辞めたら、もうそんな、あと仕事、その仕事あんながあってとか、誰がこんな仕事他の人はできないとか、いつも言ってたんですよね。本当にいつも嘆いてたの。だけど彼女は結局決意してお寺に入ったんですけど、そしたらもうすごいハッピーになって、いつもクリスチャンの本を配って、すごいハッピーで、ビッグサンキューダンディボーティーになって、この話を思い出しました。以上です。Right. So these stories are there. So even Indra, he can be cursed because of sinful activities. His sinful activities are always the same. He seduces somebody's wife and gets in trouble. そうです。で、そういうことよくあることで、インドラでさえも、そうなるように、無駄になるように呪われたんですよね。Sex, lust. それは情欲です。Okay. Thank you very much. ありがとうございます。Today is Monday, I think. Day of rest. 今日は月曜日ですから、ちょっと休んで、僕も休んでました。Madhu Mangal somehow was inspired. He got 15 orders from his Japanese gakusei for Srimad Bhagavatam, English Srimad Bhagavatam sets. マドマンガルプラブは、学生さんたちに、生徒さんたちに、英語のバガバタムのセットを15人にお渡ししました。Even though they don't really know English. そんなに英語知らないんですけど。So that's quite wonderful. それは素晴らしいです。Right? いや。It just shows us you make an effort and Krishna will reward. We make an effort 努力するとクリシュナがアレンジしてくれる。and try to do some preaching and Krishna will reward. 一生懸命プリーチングしてるとクリシュナが計らってくれる。But maybe not instantly. インスタントには多分いかないと思いますが。Because he wants to see that, we're really sincere. 彼はとても真剣だったので結果が出た。Okay. So please, everybody keep trying. どうぞ皆さんやり続けてください。Prabhupada, had the first year he was in India, he got almost no help. インドにおいてプラブパーダは誰も助けてくれなかった。And in America for 1 year, mostly trouble. アメリカで、プリーチングをし始めたときは1年間本当に問題で何もうまくいかなかった。But he just kept writing letters and going to bookshops. 本屋に行ったり、有名な人に手紙を出したりしたんですが。And the bookshop would take the books, but they wouldn't buy them. 本屋に行ったら本を取ってくれるけど、they would put them in, then if somebody bought the book, they would give Prabhupada the money. で、本を買ったらプラパダにお金が入るということだった。So he had to keep going back to check. で、本屋に戻ってそれをチェックしに行った。And then he had many days where he said he had to pick up books. でたくさんの本があって、誰かがその本を取る。る。The bookstore would send a letter and say, please come and take these books. Nobody's buying. どうかお寺じゃない。本屋に来て、それをチェックしてください。誰が買ったかチェックしてください。And he got robbed. He got kicked out of the places he was staying. で、おまわりさんが来たり。He was kicked out of his apartments. アパートを追い出されたり。Stealing everything. いろんなものを盗まれたりしたわけです。And sometimes he was thinking he would go and check when is the ship going back to India. 時々プラパラ考えたわけです。船の時間を見ていつインドに帰ろうか。But then he say, no, I'll keep trying. いや、私はやり続けなければいけないな。And then gradually,
で、少しずつ進んでいった。 Some people became serious. You got the first temple. Many people came. ある人はとても真剣になって、お寺が建ってたくさんの信者が来るようになった。 Then San Francisco, then so many joined, and then London, and then サンフランシスコやロンドンでたくさんの all 人が、 over the world. そして世界中に広まっていった。 But in one sense, it meant more and more trouble also, まあ、そして同時に問題もいっぱいあった。 because devotees were running away. まあ、研修者が去っ Devotees てい were った。 getting married and wanting to divorce. で離婚したり結婚したり、いろんな問題があった。 And people joined who had many problems. まあ、たくさんの人がジョイントすればたくさんの問題が増える。 All right. はい、 Hare Krishna. ありがとうございました。 So we'll stop. Hare Krishna, Hare Krishna. クリシュナクリシュナ Everybody please be serious 皆さん真剣に、for japa. 国ジャパン。 Japa is not just for ourselves because japa makes us connected and pure so that our preaching will have some effect. まあ、ジャパンは自分のためでなくて、プリーチングに、とても力を与え And we can actually, inspire, touch the heart, they say. ます。私たちのハートに届きます。 Srimad 他の人のハートをインスパイア Bhagavatam, さ Giriraj Govardhan, せる。イズホリネス、カビチャンタナグルマラジキン。 Gaur, Gaur. Hari Hari, 大さんありがとうございました。 Sima Sabechana Kenshin Shini. Oh, Hare